Discovery. Westa. Ngamuk. Westa. Ngamuk, bro. Gajah putih ya, Pak? Hello, hello, can you hear me as I scream your name? Hello, hello, do you need me before I fade away? Is this a place that I call? Perjalanan menuju tempat biasa depannya SMA atau SMP Mari. Jalan apa enak ke? Dan sepertinya ada bus. Ini Rosalia Indah Jet 12. Vespa. Guys. Ya, ini dia Discovery Facelift 13 PX. Start yang bagus dari Sinar Jaya. Ya, ini bus apa? Sinjai Jetliner. 6 titik SD. Bus apa ini? Sinjai Discovery 19G. Nampak gimana guys? Udah lama kan 2 kali. Ya, ada SR2 Sinar Jaya. 4DD. Hah? Kayaknya kayak serinya berbakar DD. Ya, Mercedes Benz sih. Nek sare DD ke Mercedes Benz ke. Ya, bisa apa ini? Murni Jaya. Ya, ini anak saya dan keponakan saya ikut merekam bus motor saya Satria F. Dan ini ada bus Sinjai. Mas
satu daik ya. Wow. Perlahan tetapi pasti. Ya, bus apa ini? Sepertinya Murni Jaya. Ya, betul sekali Murni Jaya. Ini asli prima. Perlahan tetapi pasti, guys. Truk main enggak? Truk buat. Ya, ini ada truk gaul. Lain. Masuk ke kanan. Dan ini ada Murni Jaya. Sinjai. RN. Oh, terobohnya bagus, bro. Kayak airport ya. Iya. Bus airport. Guys. Ya, bus apa ini? Ada strobonya. Damri guys. Damri Nyo Damri. SR2 dari bus Damri. Ya, bus apa ini? Sepertinya Sinjai. RG, bro. Puasa disusun oleh 7ZX. Jangannya mesin bodi tua. Supirnya 66 kok ya? Iya. Supir anyar sih. Mesin bodi anyar. Namanya supir tua. Iya. Kan supir pengalaman. Mana tuh bising anyar. Ya, bus apa ini? Ngacir sekali. Damri merah. Ngacir amat, bro. Ya, ini ada Sinjai. RG Power. Discovery facelift. Lampunya beda guys. Lampu belakangnya. Yang kanan garis-garis, yang kiri tutul. Ya, ini ada lagi bus apakah gerangan. Sinjai sama Murni Jaya. RN dan RG. Kiri. Oh, hampir saja terlewatkan. Discovery. Oh, lampunya mati, guys. Bus yang ini. Apakah mati atau di skotlet? Mati. Tapi lampu remnya murup. Saya rekam sambil duduk. Jadi terlihatnya dari bawah, guys. Nyur fresh nak. Wong tuane kayak pas balik kang Arab. Ya. Sumroh. Sa anak kerolase sing paling cilik. Ya, ini ada bus Tualat ya. SHD atau HDD Murni Jaya. Oh, S143. Maling Bapak Ki. Bensin lagi maring menganti. Buset. Sing tabrakan. Apa ini? Awas. Maling. Ya. Truknya mau Ini Jatimar mau nyalip apa enggak ini? Ya, salip aja, bro, nggak apa-apa. nabrak ya sampean bagus nabrak terus nabrak Bus apakah ini? Sinjai. Dibayangi oleh para motor, saudara-saudara. itu kalau itu kuril sing Murni Jaya. Peru pitu R ada bola apa boleh
Mana. Oh, ala ramai, bro. Siapa ini? Murni Jaya. Berana mana, Neng? Ada lagi. Murni Jaya asli prima. Berana mana, Neng? Kameranya ngeblur. Kampret. Ya, bus apa ini? Asli prima. Jaya 126. Meng. Apalagi ini? Sepertinya Murni Jaya. Ramai. Wow. Ya, ada bus apa ini? Sepertinya merah warnanya. Damri. Roteus. Kendaraan cukup ramai. Ya. Solar tuku dewek. Ya, ini ada elf. Damri apa solar jalan? Ya. Ya, sepertinya ada bus apakah gerangan? Suara banyak, bro. Ya, kameranya blur. Guys. Ada bus nyalip. Oh, spok. Spok. Bus apa ini? Motor bawa apa itu? Bawa keranjang. Ya, sepertinya ini adalah jetliner dari Shinjai. Halus. Toeng. 24 RD. Kalau yang di Solo itu 24 RD. Kalau ini 24 RD. Wow, konvoy. Excellent price. Seumah juga dulu. Ya, ada lagi Discovery Facelift Lampung, guys. Terlihat elegan. Wow, warna putih. Wow, SHD JP3. Ya, sepertinya ada bus ngacir. Damri merah. Proteus. Ya, ini ada bus tinggi besar. Sepertinya bodi SHD. Murni Jaya. Knalpot Swoosh. Kameranya blur. Ya, ini ada bus apakah gerangan? Oh, telolet 12 AC, bro. Artisnya Purworejo. Asem mobil nutupin. Joker Mania. Dene kepet tulisan Joker Mania lah ya, Pak. Ya, sepertinya ini ada rombongan 2 bus. Discovery sama Discovery DC3.
Discovery DC3 bro. 3G lewat tadi guys. Mantap, Discovery DC3. Wes ta. Itu. Jakarta mau 24 RC yakin. Apa ini? Apa ini? Sinjai. Usta. Sepertinya itu adalah Pinky Bus ya. Ini apa ini? Sinjai lagi. Itu ada bus sedang nyalip rusuh. Sepertinya murni jaya. Kalimat kentang. Wow, overtake CP3. Mantap bro. Discovery. Westa. Ngamuk. Westa. Ngamuk bro. Gajah putih ya pak? 29 RB nang gajah putih Pak. Westa. Spok orang madek kok ya. Discovery. Wow, pakai strobo bro. Mantap. Murni Jaya alias nasi prima. Sepertinya malam ini banyak bis yang action. Ya, ini strobonya mantap. Ngasir banget bos. S159 ya. Boleh balapan bro. Sengkera apa ya? Mami Jaya lawan Sinar Jaya.